агӀор ловзуш берш, уллехь берш. Лаьцна форменаш, Тевзанара команда ю, царна дуьхьал сийна манашкаш дона. Уьш ю Октябрьский районан Веданара районан команда. Иза уьш ший Веданара районан команда. Курчал Урс-Мартан. Курчал Урс-Мартан пенальти чу туьйхи. Тевзанахоша. Октябрьский команда. 1 чу туьйхи Симне Аюб. Ӏарби, Ӏарби! Хьо сийло хӀара шиъ муьлха команда?